Тахана вай кегийчу наха дукха хеттарш хуьлуш ду, цхьана тоба Ӏаш йолуша, цхьаммо доӀа деш долуша, вукхара тӀаьхьара амин олуш долу деш долу доӀа элчано деш ца хилла аьлла, дукха къамелаш хуьлуш ду. Цхьа шеко яц, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волу заманчохь, Ибн Ӏаббас дийцина ду шен хьадисашкахь, кхиболу асхьабаш массара дийцина ду, элча волу заманчохь цкъа а ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш дуьхьал вирзина, тасбихь, и астагӀфируллахӀ, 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 кхузза астагӀфируллахӀ аьллачул тӀаьхьа, элча асхьабаш дуьхьал хьа а вирзий, элчано тасбихь деш хилла, зикр деш хилла цо. Хаза а хезаш, наха хаа хоуьйтуш. Оцу хьадисашкахь деана ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазал тӀаьхьа дина долу доӀанаш. ТӀаккха и доӀа цу юкъахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха олуш хилларг: «اللهم إني أعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب الآخرة», олуш хилла элчано. Ша Дела, хьоьга хьан цӀарца ларлуш ву ша дуьненан питанах а, къематдийнан Ӏазабах а, олуш, жуьжаран Ӏазабах а олуш хилла цо. И хезаш хилла болу асхьабаш ладугӀуш хилла, цара цуьнгара хьаоьцуш хилла. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дийцина хьадис ду, шега хаттар динчу хенахь, и хьадис Тирмизи чу дийцина хьадис ду, элчане хаьттина, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا رسول الله، أي دعاء أسمع؟» ХӀай Делан элча, муьлха доӀа ду, муьлхачу хенан чохь дича Далла къобалдеш, Далла хаза а хезаш, и доӀан Дала жоп луш долу де, хан муьлханиг ю аьлча, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «جوف الليل الأخير», буьйса юккъе тӀаьхьара долу дакъа ду шуна доӀанна жоп луш долу Дала хан. Цул тӀаьхьа элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадис дакъехь: «دبر كل صلاة المكتوبة». ХӀора фарз ламазал тӀаьхьа деш долу доӀа ду шуна аьлла, Дала къобалдеш аьлла. Оцу хоуьйтуш дерг хӀун ду? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ламазал тӀаьхьа доӀа деш хилар цхьа шеко яц цу тӀехь. Иштта Хьакимо дийцина хьадис ду. И хьадис чӀогӀа чулацам болуш хьадис ду, нахана тергам бан дезаш хьадис ду. ТӀаккха оцу хьадисехь боху, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يجتمع ملأ». Цхьа а тоба гуллур ма яц, нахана ламазал дина тӀехь, я кхечанхьа уьш гулбелла меттиг хуьлийла иза. «يدعو البعض ويؤمن البعض». Цхьана тобано доӀа деш, цхьаболчара доӀа деш цу юкъахь, вукхара амин олуш, тоба хир ма яц, «إلا أجابهم الله تعالى». Дала царна доӀанна жоп делла бен аьлла хьадис ду элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цига элчано йийцинарг тоба ю. Цхьаммо بعض боху Ӏарб маттахь, يدعو البعض боху, царна юкъара цхьаммо доӀа деш, «ويؤمن البعض», кхечара амин олуш тоба ю иза, Дала жоп делла бен ма доӀа дийр дац цара аьлла. Ткъа оцо хоуьйтуш дерг хӀун ду? Иза тобанна царна дина долуш долу доӀа Дала къобалдеш ду, дар бахьана хӀун ду? ЖамаӀат Далла дукха деза дера. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жамаӀатца хила аьлла дера. Дала имам хьалха а ваьлла, фарз ламаз жамаӀат дар деза хилар хьадисехь хаийтина: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ», цхьаммо ша ваьлла деш долу ламазал а жамаӀат ламаз дезох ма ду шуна 27 даржехь аьлла. Оцо боху хӀун ду? Цхьаммо деш долу ламаз шен дарж долуш ду, шен кегий къинош дайа а дойуш. Амма жамаӀат дина долу ламаз оцу 27-зза дина долу ламаз деза ду хьуна аьлла. Оцо хоуьйтуш дерг муха ду аьлча, цхьаммо дина долу доӀа, тахана доӀехь ойла дӀаяхна хила мега цуьнан, я цхьа къа латийна хила мега цо, я цхьа хӀуманна дохковала везаш хуьлу иза, цундела цхьаъ ву иза. Амма тобанна юкъахь Дала жоп лун волу стаг хилахь, дикачарах стаг хилахь, нахана веза а ца вевзаш, новкъа вогӀуш волу стаг хила велахь, къинойх цӀанвелла стаг хилахь, оцу стага амин аьллачул тӀаьхьа, и доӀа деш волуш волчу стага, цунна дина долу доӀанна цо амин алахь, цунна доӀанна Дала жоп делча, массарна Дала жоп луш ду, цхьа шеко йоцуш. Ткъа оцо хоуьйтуш дерг тахана массарна а тидам бан безаш дерг хӀун ду? Цхьанне ламаз дар деза хилар, цхьанне оцу цхьаммо, цхьаьнцеран гул а белла, доӀа дар Далла гергахь деза хилар хоуьйту, цхьанна оцу юкъахь жоп дина делла делахь, массарна Дала жоп луш хилар.